Ekta bia ghatna te 44 sal laga Vitoho Asumi ke anjan manu para morai dishe. Etu alleged murder tu Khagaboto subdivision, Niuland district bitor Hevishe aru Sahoi village te paishe. Etu hadsa tu July 17 te hoishe aru etu case tu Niuland Police Station te registered kuri kena ase, koi kena bi jani paise. DCP Crime Branch Bharat Lakshman koishe police para itia tak eku mamla te kun ke bi giraftar kuria nai, hoile bi kun manu bi dhuri kena statement khan loi ase. Etu mamla po Western Sumi Youth Front para monduk janaishe aru etu joldi insaf anibole mang kurishe. WYSF para victims laga khandan manu khan ke bi condolence dishe. Victims laga khandan manu para etu mamla por joldi insaf mang kurishe. Ekta bia ghatna te 44 sal laga Vitoho Asumi ke anjan manu para morai dishe. Etu alleged murder tu Khagaboto subdivision, Niuland district bitor Hevishe aru Sahoi village te paishe. Etu hadsa tu July 17 te hoishe aru etu case tu Niuland Police Station te register kuri kena ase, koi kena bi jani paise. DCP Crime Branch Bharat Lakshman koishe police para itia tak etu mamla te kun ke bi arrest kuria nai, hoile bi kunba manu ke dhuri kena statement khan tu loi ase. Etu mamla po Western Sumi Youth Front para monduk janaishe aru etu joldi insaf anibole mang kurishe. WYSF para victims laga khandan manu khan ke bi condolence dishe. Victims laga khandan manu para etu mamla por joldi insaf mang kurishe. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.